Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, bon siman. Awe ta djaluna kuater di mart, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Andrew Vrolijk, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Prome Minister di Aruba a reuni cu Prome Minister demisionario di Hulanda tocante e refinanciamento di e debe di Covid y e interes halto cu Hulanda a impone riba pais Aruba. Ademas, Minister di Asuntonan Economico cu yamada di accion pa doñonan di propiedad den Oranjestad y San Nicolas cu ta buscando inversion. Tambe, Savaneta Operation Command Center a yega na e punto mas halto. Aki un par di luna mas, Aruba lo conoce un centro di seguridad cu lo usa e ultimo den tecnologia cu lo hisa seguridad na e isla. Ademas, nos tin un recap di e festival Un Canto na Nos Himno y Bandera pa loke ta trata e parti di adulto como tambe e resultado di mucha y hoben. Y den internacional, Nacionnan Uni a conclui cu mester haci un investigacion profundo pa loke ta trata e violacionnan di derecho humano cometi na Nicaragua. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Djaluna tardi, Promé Minister Evelyn Wever-Croes a reuní ku Promé Minister demisionario Mark Rutte riba tópikonan relevante pa Aruba. Un di e puntonan importante durante e reunion tabata e refinansiamentu di e debe di Covid i e interes haltu ku Hulanda imponé riba pais Aruba. E mandatario ta elaborá mas riba e reunion ku Promé Minister Rutte. Kinanan den e torentje pa nos a atendé algun punto ku ta relevante pa Aruba. Un di e puntonan mas importante ta refinanciamento di e debe di Covid i e interes ku Aruba a haya. Mi a reuní kaba ku Sekretario di Estado Van Huffelen riba dje, mi a reuní ku Ministerio di Finansas riba dje, Staatssecretaris Van Rij i awor akinan Premier Rutte riba e diferente posibilidatnan ku tin. Mi sa bisa ku nan tur ta dispuesto pa yuda kaminda ku por. I mi tin tur fe i konfiansa ku nos lo logra. Na fin di dia ta Rijksministerraad mester aprobá kualkier palabrashon i p'esei ta importante pa Premier Rutte tambe ta informá. E reunionnan ta bayendo bon akinan. Mi ta weta ku tin hopi interes pa skucha e parti di Aruba i kon kosnan ta bayendo na Aruba. I bèrdat, kosnan ta bayendo bon. Ekonomia ta bayendo bon, desempleo ta bahando, turismo ta bayendo bon, finansas ta bayendo op orde. Ke men awor akinan loke nos falta ta e asuntu akinan di interes haltu i mi tin tur fe i konfiansa ku nos ta logra. I pa loke ta trata Overseas Countries and Territories Association na Brussels, Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes a representa Aruba na un forum kaminda reuni ku e diestres paisnan ku ta forma parti di OCTA, huntu ku e paisnan miembro di Union Europeo, Hulanda, Fransia i Dinamarka. Tambe a tuma lugar un reunion trilateral entre e seis islanan di OCTA Hulandes, Aruba, Kòrsou, Boneiru, Saba, Sint Eustatius i Sint Maarten. Hulanda i e European Commission. Durante e reunion aki tabata tin un interes grandi den e maneho i vision di Aruba riba e tereno di energia. Prome Minister ta splika mas. Durante di e reunion aki nan tabata hopi interesá pa sa e maneho i e vision di Aruba riba tereno di energia. Pues m'a duna un splikashon ku kiko nos ta bezig. Loke ta kambio klimátiko ta algu ku ta afektá nos tur. Nos tin un council ku ta bai atendé ku kambio klimátiko pero tambe nos a alineá Tur stakeholders na Aruba den un maneho un energy un National Energy Policy. Esei a kaba keda kla durante di Gabinete Wever-Croes uno, tempu ku ami ta ta Minister di Energia i ku Minister Glenbert Croes ku awor ta Minister di Energia a sigui kuné i awor aki nan ta ehekutando esaki. Mi a a konta nan tambe ku den e maneho aki nos ta nos meta ta pa na 2030 nos ta depende pa solamente 50% so riba krudo i pa 50% riba energia mas limpi. I ku nos tin pensá di transishoná di energia atraves di gas, LNG, pa despues nos yega na e situashon ideal ku ta hydrogen. Nan ta ta hopi interesá pa skucha tur e planesnan aki ku nos tin i m'a splika nan ku nos ta tene nos mes na e palabrashonnan di Akuerdo di Paris. Apesar ku no ta ratifiká pa Aruba, nos ta tene nos mes na dje i nos ta spera ku paisnan grandi ku ta susha hopi mas tambe tene nan mes na dje. Pero m'a splika nan tambe ku nos no hasi esei so. Aña pasá huntu ku Hulanda nos a organisá e promé Caribbean Energy and Climate Conference na Aruba. Esaki tabata ta den kolaborashon di Minister Glenbert Croes di Minister Rob Jetten di Hulanda i einan nos a kumsa adresá e temanan aki. Pues cu esaki, Union Europeo a keda hopi trankil y satisfecho di e forma con Aruba ta atendiendo cu e reto aki di e cambio climatico y e transicion pa energia mas limpi. Pues esaki ta un compromiso cu nos tur a haci, cu nos tin cu bay cumpli cune, pa asina nos por atende miho cu medio ambiente y nos por baha e peso, bo por bisa e uso di fuel, heavy fuel oil, cu paisnan ta usa. Recientemente, Minister di Labor Glenbert Croes a reuni cu Aruba Hotel and Tourism Association, Aruba Trade and Industry Association, Comerciantenan Uni Aruba y Camara di Comercio. Meta di reunion tabata pa comercio vocifera nan preocupacion referente e retonan cu nan ta encontra riba mercado laboral y falta di trahador. Minister Croes a elabora riba e reunion. Nos a repasa tur e preocupacion cu nan tin y e voluntad di nos como gobierno, pero tambe ministerio en particular, pa coopera cu e necesidad cu tin den mercado laboral. Claro, respetando e maneho cu semper, bo tin un bon yunan di tin pa preferencia pa subi mercado laboral, pero nos un bon midi caba riba kico tin necesidad, unda tin trahador, unda no tin trahador, pero tambe nos bay mas amplio den discusion. E reforma en total. Tambe nos studiantenan cu ta afo, cuminsa traha. Y nos papia diferente aspecto cu simplemente necesidad inmediato di mercado laboral, pero tambe focus di con nos soluciona, con nos yuda, con nos facilita e cooperacion di DPL, cooperacion di DIMAS, cooperacion di ministerio y result oriented, oplossingsgericht, pensando riba solucion, nos a laga un hende di AHATA recrutatiza hunto cu consehero huridico di mi ta Glendeling lead un task force pa pone tur e recomendacion den loke ta un proposicion memo nan cuminsa adopta como maneho, esey cu nos ta di acuerdo cu ne, kico nos no ta di acuerdo cu ne, con nos ta bay soluciona, kiermen pone tur cos riba rij. Nos ta, nos a, mi por bisa cu mi ta sinti cu nos un bon entendimento cu otro riba tur loke nos mester haci, con pa haci, awor tin pone riba papel, pa asina nos como gobierno adopta como maneho y wordo maneho cu no solamente nos adopta, aproba, pero e bira maneho cu wordo ehecuta y asina nan wordo facilita pa loke ta trata acceso di trahador riba mercado laboral. Minister Geoffrey Wever, durante conferencia di prensa dialuna mainta, a haci un yamada na tur comerciante y of propietario di edificio den centro di ciudad na Oranjestad, como tambe San Nicolas, pa haci uso di e oportunidad y participa na showcase event durante e Aruba Investment Summit, cu ta tumando luga na Hulanda 21 di maart proximo. Esaki ta un Investment Summit organisa pa gobierno di Aruba conhuntamente cu VNO y ta pa trece inversionistanan hulandes pa kere den producto Aruba y mas aun e dos ciudadnan di nos pais. Pa hopi tempo tin diferente area, entre otro Oranjestad y San Nicolas, cu ta ja, ta bayendo, ban pone, den un direccion cu nos ta bisa mester tin intervencion di gobierno, gobierno mester yuda pa desaroya e area aki. Nos ta atraves di diferente iniciativa, por ehempel, di mehora infrastructura, renoba edificio abandona, nos ta purba di revitalisa e centro di Oranjestad y pa San Nicolas tambe, nos plan ta den ehecucion, den preparacion pa wordo ehecuta. Y na momento ey nos ta pensa cu ya ta importante tambe pa mustra inversionistanan oportunidad economico cu Oranjestad y San Nicolas ta ofrece. Tin edificio abandona, edificio cu ta cera, edificio cu no tin uso comercial mas. Y awor nos ta pensa cu durante e summit aki na Hulanda nos kier na prome luga mustra e desaroyo economico cu Aruba a pasa despues di Covid, con nos a recupera y tambe mustra inversionistanan oportunidad cu inversion den economia di Aruba ta ofrece, cu Aruba ta un pais stabil y cu inversion den pais Aruba ta inversion cu ta rendabel y cu e focus mas tanto pa Oranjestad y San Nicolas y tambe, por ehempel, inversion den sustainability, den transicion di energia. Nos tin proyecto di Port City, tin Barcadera Business Park, tin diferente oportunidad economico na Aruba, cu nos kier ta importante pa showcase aki na inversionistanan europeo y biaha aki mas tanto cu focus di inversionistanan hulandes. Nos vision ta pa e area di Oranjestad bira un centro gastronomico, caminda cu tin vivienda, caminda cu tin caminda cu tin actividad y un poco retail tambe, un combinacion. Esaki ta loke cu nos kier bay mustra inversionistanan y pa motibo tambe nos ja, nos a trece un adres unda cu esnan cu ta interesa. pa showcase nan property, dus hendenan ku ta bisa nan tin un propiedat ku hopi aña ta bandoná ku kisas no tin un meta ekonómiko mas komersial, ku ta bisa nan ta dispuesto kisas pa verhuur òf pa bende òf kisas nan ta en buska di un partner, un un persona, un partner stratégiko, un invershonista pa desaroyá un proyekto. Nos ta deseá di akumulá tur e informashon aki di esnan ku ta interesá pa asina ora ku nos ta na Hulanda durante e summit nos por purba di match e, ban pone, e e inisiativanan di sektor privá di Aruba ku esnan na Hulanda ku kisas ta interesá pa hasi un invershon den Aruba. Na mes momento a puntra e mandatario si lo purba mantene e toke di e districto di San Nicolas na momento cu presenta esaki durante e Aruba Investment Summit na Hulanda, pa cual e mandatario ta indica lo siguiente. Pa centro di San Nicolas nos ta kere tin su potencial pa cuminsa pa entre otro bibienda, nos ta wak cu tin hopi desaroyo den parti di arte, ya tin hopi iniciativa di sector priva cu ta haciendo esey cu nos mes ta contribui cune tambe. Ultimo nos haci un partnership cu artista pa e cu un coleccion di di arte di post, asina nos tambe ta inverti y kere den e vision di di inversionistanan. Nos ta kere na San Nicolas mescos cu Oranjestad tin hopi edificionan bandona y nos ta kere cu tin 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 un potencial economico, tin un clientela, tin un grupo di hende grandi cu ta biba pariba di brug cu cu ta forma eigenlijk clientela pa cualkier negoshi cu establece su mes den area di San Nicolas. Y p'e motibo ey tambe nos nos ta desaroyando nos manera mi a menciona e proyecto cu nos ta bay sali cune aña aki. Ya aña pasa a haci prome compranan preparatorio pa e proyecto aki, entre otro e klinkernan nos a cumpra nan pa e prome e prome fase nos a cumpra nan caba cu begroting di aña pasa y awor aki e nan ta bisa e renderingnan ta kedando cla. Esei ta algu ku lo mester bai bèk den seno di gobièrnu pa e ora wòrdu aprobá i nos por e ora kuminsá ku ehekushon. Dus esakinan tur ta trabounan ku ta wòrdu hasí, pero nos ta kere ta e momento oportuno pa match e inisiativanan di gobièrnu ku inisiativanan di sektor privá. E parti di San Nicolas ta hopi outéntiko, tin hopi kultura, hopi historia. Diferente culturanan a biba pa hopi aña hunto y a crea un Caribbean Town. Motibo tambe nos a nos a adopta e principio di e Orange Economy, e Creative Industry cu nos ta stimulando pa e area di di San Nicolas. Y bo tin cu wak tur e elementonan aki complementario na otro. Dus un no ta ban pone exclui cu por tin otro tipo di desaroyo, pero nos ta enfoca si, por ehempel pa San Nicolas nos ta kere empuhe di gobierno pa desaroya e Orange Economy ta algo positivo, caminda cu nos por duna hopi hende trabou den e industria ey, mustra nan cu e ta e tin un business model su tras y bo ta ofrece algo diferente tambe na bo turistanan cu ta por bin tambe pa experiencia un poco mas di e cultura di Aruba, poco di e arte, poco di historia. Y mi ta kere esey ta algo, mi ta kere algo bunita cu nos nos mester keda empuha. Y p'e motibo ey nos ta, ya, nos ta por ehempel focus riba e Orange Economy. Siman pasa nos a cuminsa cu un workshop pa e creative industries. Tawata tin segun mi, segun mi casi 70 hende cu a participa. Dus e interes ta, e interes ta hopi halto tambe bou di, bou di nos hendenan. P'esey tin ora ta, nos ta gusta wak esey cu por ta nos tin un idea. Idea ta bin pasobra tin desaroyonan kaba ku ta andando den den nos pais. Anto nos ta pek nan op. Dus hopi bia no ta per se nos ideanan ku ta sali di nos mes, pero nos ta wak unda ya kaba tin manera un un animo. I ora bo ta bisa oke nos ta aloka fondo den e kaso aki pa nos kuminsá ku ku edukashon pa e grupo aki pa siña nan pa konvertí nan nan spesialismo den un negoshi, den algu ku ta hasi plaka ku nan por Por ta, ya, op termijn tin un entrada di esaki. Anto ora bo wak ku tin kasi 70 hende ta ta registrá ku ta partisipá, sekermente ku tin interes. Si bo ta buskando pa bende òf lease bo propiedat òf buskando invershonista komo co-borrower, partnership, anto bo ta deseá di registrá òf risibí mas info, por manda un email na info at investinaruba dòt com. Dor di registrá bo propiedat den sentro di San Nicolas i Oranjestad, abo komo propietario ta haya akseso por medio di e summit aki pa eksponé bo propiedat na merkado muchu mas grandi di potensial di invershonistanan europeo. Propiedatnan den e sentronan di siudat di San Nicolas i Oranjestad, sea tereno bashí, strukturanan abandoná òf espasionan sup-utilisá, ta representá potensial pa eksplorá pa cual informacion tocante propiedadnan aki ta importante, nan disponibilidad, condicion y e interes di nan doñonan pa bende, lease, renoba òf kolaborá pa establesé negoshinan úniko dentro di nan edifisio. I kontinuando ku muchu mas informe, despues di e reunionnan na Okta, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a bishita Aruba Huis pa atende algun reunion pendiente. Durante e enkuentro a presentá e relato anual 2023 i plannan sumamente ambisioso i interesante pa aña 2024. Prome Minister di Aruba ta elaborá mas. Awe mi tin varios reunion aki na Aruba Huis, uno ku minister plenipotensiario Adi Thijssen, pero tambe ku direktora nobo Jocelyn Cruz, ku tur e personal di Aruba Huis. Nos a trata diferente tema i ta un momento hopi importante, ora ku nan ta kla i por a entregá e jaarverslag di 2023, e relato anual di 2023, ku full personal huntu a traha i den kual ta deskribí tur e trabou i e logronan di gabinete di Aruba den aña 2023. Tambe a presentá nan jaarplan, ku ta planning pa 2024, pa kada kwartal detayadamente, sumamente ambisioso, pero hopi bunita tambe, di kual mi ta hopi agradesido p'e. I mi por a mira e website nobo di Gabinete di Aruba ku ta bai lansa otro siman i ku tin mas informashon mes. Reunion a bai bon, mi ta ku Gabinete di Aruba tin un vishon ku ta bayendo pa kon pa nos yuda i asistí nos rubianonan mas mihó posibel aki na Aruba, kon pa asistí gobièrnu aki na politiek Den Haag i relashon na Europa i espesialmente kon pa asistí nos studiantenan. Anto, tin un enkuentro sumamente ameno ku vários studiante akinan pa definí huntu kon ta sigui ku kon por sirbi mihó interes di kada studiante. Un dia sumamente fruktífero, hopi kansansio, pero ku resultadonan importante. Den fin di siman a tuma lugá spantenbier pa loke ta trata e Savaneta Operation Command Center. Ministerio di Hustisia a pasa inspekshoná kon e trabounan ta bayendo i a un rekorido huntu ku e kompania di konstrukshon, komo tambe Setar, pa asina un update di tur loke tin di aber ku e konstrukshon di e sentro. Sumamente satisfecho di por e avansenan pa loke ta trata e Operation Command Center aki na Savaneta, un lugá ku ta bai bira super moderno, ku teknologia di último tempunan aki, danki na e proyekto aki ku nos a kolaborá huntu ku Setar i tambe e rekorido ku nos a haña di kompania McLennan, ku ta e kontratista enkargá ku esaki. Nos ta ku e trabou ta avansando segun schedule. M'a komprondé awe di kontratista ku fin di aprel nan lo keda kla ku e trabounan, despues Setar lo drenta i durante e luna di mei nan lo instalá tur e ekiponan aki den. Ta importante pa splika ku no ta djis renobá full edifisio, e parti infrastruktural, pero a tene kuenta tambe ku tur e parti di teknologia pa e lugá aki wòrdu ekipá segun e standardnan tambe pa operatorsnan por hasi e trabou manera debe ser. Tur e diferente fasenan pa loke ta trata camera surveillance ta bai kulminá akinan. Esaki ta e edifisio kaminda agentenan polisial ta bai analisá tur e imágennan aki, kompartí e imágennan aki ku diferente ekiponan di kuerpo polisial pa di e forma ei nos sigui elevá seguridat. Nos a sera un service level agreement tambe ku tur e kompanianan aki ku pa e próksimo 5 añanan nan ta enkargá ku mantenshon di esaki pa di e forma ei por papia di un proyekto duradero. Awor aki, as we speak, ya kaba nos tin mas di 300 kamera pegá full rònt di Aruba. E área di San Nicolas ta kompletamente ekipá ku kameranan. Nos tin e high-rise area, e banda di beach i e hot zone ta ekipá ku kameranan. Nos tin tur e diferente wardanan di polis ekipá ku kamera. Nos tin tambe e 40 lugánan stratégiko manera mi a indiká a traves di Elmar i awor aki tambe mirando ku Karnaval ta tras di lomba, awor aki Setar ta kuminsá ehekutá tambe e parti di Oranjestad, Binnenstad, ku tambe 47 lugá stratégiko den e área di Playa, Binnenstad tambe wòrdu ekipá ku kamera. Tin un selebrashon awe spantenbier, e nivel mas haltu di edifisio, un selebrashon mas bunita mes ku tur trahadónan i developersnan, anto lokual mi ta hopi tremendo pa un kompania lokal, McLaren, ku ta hasiendo un tremendo trabou ku mi tin un par di konosementu di konstrukshon i lokual mi ta nan ta hasiendo ku nan kalidat ta inmensamente bunita pa wak. Eigenlijk ta dos motibu di kon e proyekto aki ta hopi interesante, hopi importante pa mi komo parlamentario, pasobra na promé lugá e ta pariba di brùg, ora ku m'a drenta parlamento, m'a pidi gobièrnu atenshon pa desaroyo di pariba di brùg, trese hende pariba di brùg, moveshon pariba di brùg, pa nos por get rid di e tema di ghost town aki. Anto, desaroyá e distrikto por pasa di diferente manera, klaro, via un hotel, via refineria, deporte, aktividatnan kultural, di músika, pero un manera tambe, ku hopi biaha nos no ta ni pensa riba dje, ta dor di trese. Servicionan di gobierno pariba di brug, oficinanan di gobierno pariba di brug. Anto, eerlijk gezegd, m'a pidi atencion pa esey y bo ta wak cu varios minister ta cumpliendo cu esey tambe. E edificio tabatin basta bijbouw hunto kidanan y ora nos ta kibrando plania pero ora bo ta bin haña surprise pero ya tur esey na pasa awoki nos ta riba e schema y e ta bay bon awoki. Fin di aprel nos tin cu e compania ta entrega y ya tin e otro simannan di Setar mes nan tin cu entrega pero tur cos ta riba un schedule awoki. E ta un trabou cu a rekeri eigenlijk e union di diferente partnernan strategico di Setar. No ta un cos cu nos haci nos so. Nos tin di bisa nos partner Avigilon cu ta un marca renombra di cameranan di ultimo modelo cu hopi features di AI. A sinta hunto cu nos pa brainstorm con nos por pak aan esaki pa ofrece e miho solucion posibel pa KPA. Y nos ta contento y orguyoso cu cu KPA y Minister Chong a kere den e solucionnan cu cu Setar hunto cu Avigilon a presenta na nan. Nos ta bezig cu diferente area, nos a haci e e area di e ruta di carnaval na na playa, nos a percura pa tin cameranan completo. Den e ruta di e parada, awokenan nos ta bezig den diferente area, 47 area den Oranjestad pa instala e cameranan y awe nos a bin pa presenta e trabou te cu awo di e Command Center aki nan na Savaneta cu nos ta sumamente orguyoso di dje. Ta algo completamente nobo pa Aruba y algo cu lo contribui masha grandemente mes den e seguridad nacional di Aruba. Dus nos ta contento di ta forma parti di esaki. Y trahando duro, manera cu manera cu nos a nos a indica hunto cu Avigilon, hunto cu McLennan cu ta nos partner echt pa e parti construccion y nos ta riba un un schedule pusha tur siman wak con nos por logra pa e e e proyecto aki avansa mas lihe posibel pa nos por tin su fruta mas pronto posibel. Y televidente ora nos bolbe campaña di Pasco Grandi a cuminsa hunto cu Lingen Songs Fun Miles y Kooiman. Tambe nos tin e ultimo desaroyo rond di e fast ferry cu lo conecta e islanan ABC. Nos ta bek aki rato. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Kanal 23, bo kanal di deporte, presentá pa Lotto Cambiando Bida i Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Seitar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Seitar, chill chill vacila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Seitar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Durante conferencia di prensa, CAFT a elabora riba varios tema, entre nan presupuesto 2024. Lidewijde Ongering di CAFT a comenta cu e economia di Aruba ta creciendo y sigui desaroya esaki danki na turismo. Ademas, el a agrega cu ta un bon momento pa por modernisa e economia di Aruba y haci'e mas resiliente. Lidewijde Ongering ta elabora mas. De economie van Aruba blijft zich gunstig ontwikkelen. Als gevolg natuurlijk van de vele toeristen die dit eiland bezoeken. Wij zien ook dat de hotelaccommodatie helemaal volgeboekt is. Dat hebben we zelf ervaren. Dus dat gaat heel erg goed met de toeristen. Zoals je ook ziet in de vastgestelde begrotingswijziging van het afgelopen jaar, dat het economisch herstel met belastingherziening van het vorige jaar ook echt zorgt voor substantiële meerjarige overschotten. En ook de sociale fondsen profiteren van het economisch herstel. Zowel bij de SVB als bij de AZV liggen meerjarige overschotten in het verschiet. Aruba betaalt dit jaar ruim 300 miljoen aan rentebetalingen. En dat is een aandeel van bijna 20% van de hele begroting. En dat is natuurlijk heel erg substantieel. Het is van belang dat Aruba de huidige budgettaire ruimte en de economische groei ook aangrijpt om versneld die schuld af te lossen en die rentelasten te verlagen, waardoor er ook daadwerkelijk meer ruimte gaat ontstaan. En ook is nu het momentum om de economie te moderniseren. Hervormingen op het terrein van arbeidsmarkt en sociale zekerheid door te voeren, ook zeker in onderlinge samenhang. Dat verdient nu de aandacht. Ook met name omdat daar nu in budgettaire zin ook ruimte voor is. Ik kom tot een afronding. Wij proberen als CAFT bij te dragen aan duurzame overheidsfinanciën. Dat is het doel wat we voor ogen hebben. En daarbij denken we dat het nu gaat om het maximaal benutten van het momentum wat er is om zowel in de overheidsfinanciën als de economie substantieel verstevigingen door te voeren. En hoe kan dat nou? Enerzijds door die overheidsschuld ook echt te verlagen naar een prudent niveau. Ik had het over die schuldquote die echt nog verder naar beneden kan. En anderzijds om de begrotingsruimte die er is ook echt te gebruiken voor investeringen en hervormingen die het land ook weer economisch weerbaarder en sterker maken. En op dit moment heeft Aruba en de economische en de budgettaire ruimte om die hervormingen goed door te kunnen voeren. Samen met het verstevigen van die sociale zekerheid. Dus ons advies is, laat deze unieke kans niet liggen. Het momentum kan ook weer zo voorbij zijn, zoals ik in mijn introductie aangaf. De plannen liggen er, de economie en de begroting zijn er klaar voor om iedereen ook over de streep te trekken. Fast Ferry ta un topico cu varios aña caba ta ser menciona cu lo conecta e islanan. E mandatario encarga cu economia y desaroyo sostenibel, señor Geoffrey Wever, a indica cu e estudio pa e proyecto aki será asina entrega y ta keda na Conseho di Minister pa dicidi e futuro di e proyecto. Hunto como minister nos a institui un comision sobre dat tin hopi tempo ta papia di ferry, pero no ta tin ningun manera ban pone como por bisa cu ban yega na implementacion y ora nos a bisa ban traha un comision di tur stakeholders na, entre otro economische zaken, APA, diferente havenmeester, diferente autoridad pa duna nos recomendacion unda e fast ferry por bin miho. Dus si e por wordo ubica na San Nicolas of na Oranjestad, kico lo ta e gasto nan. Hopi tempo ta tin grupo nan ta vocifera pa bin na San Nicolas, tin grupo nan ta bisa mester bin na Playa, dus bisa laga un comision inventarisa unda ta e area nan cu e por bin, di parti tecnico, y kico ta e kico ta requeri na inversion y organisacion pa por bin cu un operacion asina. Y e conseho ey a keda finalisa recientemente y awor aki mester wordo discuti back den seno di Conseho di Minister pa tuma un decision kico ta e preferencia di gobierno di Aruba. Y tambe cu esey, dus cu e toma di decision ey, nos lo comunica tambe e motibo cu a kies pa un of otro espacio y e setup cu nos lo scohe. Pero esey awor aki ta pasando as we speak. Den un entrevista cu Marlene Maduro, Group Marketing Director di Lee Sons, hunto cu Mirla Pasir, Area Manager di Fun Miles Aruba, y Catherine Laclay, Marketing Officer di Kooyman, a elabora e campaña actual cu e tres compania aki ta brindando pa e compania di Aruba, esta Scratch, Spin and Win Easter Edition. E campaña aki lo tin diferente premio, pero e premio mayor ta un Backyard Oasis, na valor di 4 mil florin di Kooyman. Clientenan tin cu simplemente shop na Lee Sons Food Market usando nan Fun Miles Card y nan ta participa cu cada compra di 75 florin. Nan ta ricibi un Scratch and Win ticket. Y e Scratch and Win ticket aki ta duna nan acceso pa por hunga e spin the wheel online via funmiles.net y cu esaki nan por gana premio nan instantaneo. Premionan ta inclui double miles, 50 miles, camping chairs di Lee Sons, webitosnan di chuculati di Pasco Grandi, dus asina cu nan tin diferente premio. Y na final tambe tur cu a participa cu e wega aki, nan liña ta na awa pa gana e premio grandi, balora na 4000 florin. E premio grandi ta cortesia di Kooyman. Cu ta consisti di bo ta haya bo gazebo, e gazebo ta super nice pasobra e ta mane multifunctional, bo por tine full cera, e tin cortina cu bo por cera completamente, bo por tine habri, bo por habri e dak, bo ta bay haya tambe bo grass artificial, bo grill di Weber cu ta un hopi bon calidad di grill, bo utensils nan pa bo grill. Dus bo ta bay haya full un package tremendo a y bo patio set cu ta consisti di tres stoel, dus dos single, un double, anto cu su mesita, dus bo ta bay tin un un garden hopi fancy, hopi bunita cu e premio aki. Dus ya, boso bin shop kinan na Lee and Sons. Participantenan por tur hende por participa entre 1 di maart te cu 5 di april pa loke ta e diferente premionan y despues tambe nos lo anuncia ken ta bay ta e 10 finalistanan cu ta bay door pa e premio final cu ta e Backyard Oasis. Esaki nos lo saca 10 finalista, 10 ganador, pasobra tur ta gana premio, pero na final via e wega di e webo di oro solamente uno lo resulta e ganador di e premio grandi. Un biaha mas Fun Miles y Ling Sons a bin cu un campaña hunto. E biaha aki e Easter Campaign, e Pasco Grandi. Y manera semper ora nos traha hunto bo ta wak cu nos por bin cu premionan mas grandi y bin cu un campaña atractivo. E biaha aki pa ta parti di e campaña, manera Marlena a splica, cada 75 florin bo ta haya un carchi. Cu e carchi aki bo mester bay riba nos platform funmiles.net/aruba/easter pa hunga e wega online. Esey ta e spin the wheel. Si bo no sa bo username y password, e ora nos por yuda bo pa reset esaki. Si bo no por haci esaki bo mes, pasobra bo mester tin di bo codigo. Si bo no tin esaki tampoco, e ora bo por manda nos un WhatsApp, nos ta yuda bo reset bo informacion pa drenta bo account. Importante pa e campaña aki, ya, bo mester tin un account cu Funmiles, si no bo bo no por participa cu e wega online. Si bo no ta miembro ainda, pasa na cualkier Funmiles partner pa asina haya bo carchi di Funmiles, cu ta solamente un biaha 5 florin. Horacio Oduber Hospital lo tene riba djasabra 9 di maart un open dag pa tur hoben cu no ta sigur cua estudio pa scoge of ki profesion lo gusta den cuido medico. Meta di e open dag ta pa e generacion nobo conoce hospital y e variedad di profesion cu tin y alabes fomenta interes bou di e hobennan pa sigui nan estudio den e ramo di cuido of un funcion cu ta aporta na cuido medico. Riba dia 9 di maart nos ta bay tini un open dag kinan di HOH cu hobennan por bini na Medical Office Building aki na nan pa haya mas informacion di diferente disciplina y trabounan cu nos tini aki den HOH. Si abo ta un hoben cu no sa ainda kico bo kier studia, bini na nos open dag dia 9 di maart di 9 or pa 1 or di merdia pa asina bo por haya mas informacion encuanto nos departamentonan di diferente disciplina cu tin akinan den HOH, pero tambe bo tin e oportunidad di haya un tour na tres diferente departamento. Nos tin OK, nos tin Radiologie y tambe nos tin Revalidatieafdeling na unda bo por bini wak y papia cu e profesionalnan pa asina wak si un di e disciplinanan aki ta pa bo. Corda bon cu e ta first come, first serve. Ke men, bini wak, don't miss out y save the date. Y televidente, Loto y Loteria di Aruba ta anuncia cu e jackpot di Mega Plus ta na 585 mil florin. Y pa djamarzo awor cu e jackpot di Mega Plus a keda den, bo tin e chance di gana 260 mil florin cu Mini Mega y cu solamente 2 florin mas, bo tin e chance di gana 585 mil florin extra cu Mega Plus. Mientras tanto, e jackpot di Lotto 5 a keda den y pa djaranson awor 6 di maart bo chance di gana 550 mil florin cu solamente 4 florin. Dus wak pa bo liña ta na awa pa tur dos wega y corda cumpra ticketnan trempan pa asina bo tambe ta den wega. Gana cu Lotto, e loteria di Aruba. Y mas aki rato hopi hoben entusiasma cu inicio di formacion social SVT 17. Tambe hopi mas variacion di color y sigur verf di calidad bo ta haya na Bio Fresh. Nos ta conta bo mas un djis. Ah, ya a ti te gustó esto. Mira. Perfecto. Bueno, en el nombre de Dios. Uy. Suffer the Lord. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegá na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un yegá na bia sesei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Continúen con la buena programación que tenemos en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Awe SVT 17 a inisiá i aki vários hóben a presentá dilanti e portanan di Marinierskazerne pa asina kuminsá ku e formashon sosial SVT 17. Nos di Telenotisia tabata presente na inisio di e programa kaminda e hóbennan a haya algun informashon i tambe a wòrdu kontrolá dor di K-9 Unit promé ku drenta e base militar. Jessica Ras di Formashon Sosial ta elaborá mas riba e akogida di SVT 17 i e interes di e hóbennan aki. Nos ta kumsa awe ku un grupo di mucha hòmber, grupo di SVT diesshete. En total mi tin binti hóben ku a pasa den henter e selekshon ku awe eigentlik mester drenta kazèrne. Dus hopefully nos tin tur e binti hóbennan awe pa kumsa e trayekto, pa kumsa e parti di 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 traha riba nan mes, un bida nobo mo di bisa. Dus sumamente kontento kon henter e parti di selekshon a bai. E kantidat di hóben tambe ku nos a haña awe tambe eigentlik pa start e trayekto. Dus mi ta kontento. Na den komunidat awor kinan nan por un hopi ku diesshete aña nan ta kai nèt nit pa ku un opleiding òf ku un trabou. Dus mi ta kere no no tin hopi kosnan pa nan hasi. Esaki ta un bon trayekto. Nos ta diesdos aña largu bezig kaba. Dus nos ta trae hopi gruponan i nos tin hopinan hopinan ku sea a kaba ful e trayekto pero no a logra pero si promé parti ku awor kinan nan ta bon pará nan tin un bon trabou nan ta mas stabil. Dus esei ta hopi bon pa nos komunidat tambe di Aruba. Sí, nos tin dos grupo awor ku nan ta andando, SVT dieseis. Mi tin ku bisa awe ta un siman grandi tambe pa nos, un siman ku hopi hopi konan bon, positivo. Dor ku e siman kinan mes nos tin e grupo dieseis ku ta bai finalisá e trayekto. Nan a kumsa seis di mart binti bintitres i e siman ki nan ta rònt af henter e trayekto, nan ta haya sertifikado tambe ku nan a finalisá henter e trayekto. Esei a bai super bon. Mi tin hóbennan ya kaba, eigenlijk tin un bista ya kaba pa un trabou ora ku nan keda kla ku e trayekto. E grupo dos di damas ku a kumsa augustus tambe ta bayendo bon, nan ta den e parti stage, dus esei tambe ta bayendo super bon, dus mi ta kontento kon kon e aña habri pa SVT. Bo bisa tin tin ora tin tin su challengenan semper, it doesn't matter e edat nos ta ripará, dus e tin su challengenan pero si mi bo ta wak e kambio tambe den den e aktitut di e hobennan ku nan kier esaki. Hopi biaha nan ta bin tin ora nan ta bin forsá òf ku nan kier pero esakinan ta ègt hobennan ku e bunita parti ta ku nan mes ta motivá otro. Dus mi tin hóbennan ku sea tin famia ku a hasi SVT òf konosínan òf a bin inskribí anto a motivá un otro hóben tambe pa bin partisipá. Dus esei ta parti hopi bunita pa mas ku anos tin ora mes nos no tin ku hasi promotion ta anan mes ta hasi promotion pa pa ku drenta kidina. Parti ta e kambio, hopi biaha tin hóbennan ku ta tin añasnan largu ta den mal kamino òf a demotivá ful, no ta biniendo skol, no tin un bista pa un futuro. Bo ta haña ku tin ora ya mayornan ya kaba no sa unda mas pa bai pasobra nan a kana tur kaminda kaba. I bo ta haña ku e orinanan akinan ta un parti ku bo bisa ku kasi nos ta sinti un rato ta un manera un last last train station bo di bisa esaki esaki ta e salbashon pa nan yunan. Dus hopi biaha nan nan tin e speransa ku ora ku nan yu drenta ya tin e kambio ta bai pasa. Atrobe e ta depende di e hoben tambe dus anos duna e hobennan tur e toolsnan desde ku nan start ku ku ta nesesario pa tin pa ta mas miho para den bida pero uiteindelijk anan mester kambia nan bida. Dus anan tin mester tin e willpower i kier wòrdu yuda Pa asina ku ora nan a start e trayekto e pe sigui kana manera mester ta. Lei Plan di Mayor a drenta na vigor desde promé di mart, un lei importante pa loke ta na benefisio di nos muchanan, segun parlamentario Ricky Hoek. Parlamentario Hoek ta deliñá kon e lei aki lo funshoná. E lei di plan di mayor ta trata ora ku parehanan ta divorsiá, mama, tatanan ke bai for di otro i e yunan ta na mei di e situashon aki. Nan mester yega na otro huntu pa asina traha i pone pretu riba blanku kiko ta bira e futuro di e edukashon di nan yu, ken ta tuma ki parti, ken ta tuma ki responsabilidat i tambe e yunan tin nan partisipashon den e programa aki. Esaki netamente ta wòrdu sosodé promé ku yega e proseso di diborsio yega asina leu. Una bes ku e plan di mayor ta traha, ora ku yega dilanti di mesa bèrdè, señor hues lo puntra pa e plan di mayor aki i esaki mester wòrdu poni dilanti pa asina en bèrdat mustra ku e mayornan a traha huntu na e plan di mayor ku ta na benefisio di e yunan. Naturalmente nos sa ku den prosesonan asina aki tin parehanan ku ta bai pasa dor di proseso hopi fásil, tantu e mama i e tata ta pasa dor di e proseso ku nan ta yega na un plan di mayor fásilmente. Bo ta bai haña situashon kaminda un e pareha un ta di akuerdo i un no ta di akuerdo, e por bai un tiki mas lento, un tiki mas struf, pero e lo bai resultá na final i bo ta bai haña e situashon kaminda ku ni banda di e mama ni banda di tata e koperashon no ta bai kana hopi bon. Anto den e kasonan aki nos ta bai haya e ora ku tin mediation, un persona ku ta bai para meimei, ku ta bai yuda den e proseso, ku ta duna e mama i e tata e sosten, e guia, tambe na e yu, pa asina yega na e plan di mayor, pasobra manera ku mi a menshoná, ora ku yega den e proseso mas avansá kaminda ku señor hues lo pidi pa e plan di mayor, esaki lo mester wòrdu keda demostrá pa asina en bèrdat mustra kiko ta e guia i edukashon di e yu den futuro. Ku mas di 30 aña di eksperensia den vèrf, Ernest Mohamed ta kumpli un soño, habri su mesun lugar yama Biofresh, ku ta bende vèrf di bon kalidat tantu pa paden komo pa pafó. Segun señor Mohamed, klientenan por spera un gama amplio di diferente kolor i vèrf duradero. Kos yama Biofresh Paints Trading VBA. E ta un dream di mi mes. Awe mi ta sumamente contento paso my dreams come true. If you dream it, you can do it. Esaki ta negoshi primeramente di verf. Nos ta bai tin verf pa dak, nos ta bai tin verf pa pa cas, nos ta bai tin verf pa tur kos y pa tur hende. Y mi ta bai tin tres marca, nos tin dos den store caba, GTB International cu Magic Paints y nos ta bai traha cu Dunn Edwards tambe. Pasobra nos ta bai tin good, better, best. Ken ku drenta e store bo ta haña un prijs bon i bo ta haña un verf di kalidat. Wel e diferensia ta ku eksperensia. Bo tin kinan 30 plus aña di eksperensia den verf, bo ta haña consultancy, bo ta haña un consult kon bo verf ta, ki verf di usa, plus bo sa ku ora bo ta kumi bo ta haña un bon prijs i na bon kalidat. Wel e servisio ta bo por bin store, nos ta bai tin nos website, pero primordialmente djaluna e Facebook page ta bai live, anto ora bo por order via Telefon, bo por order via WhatsApp, bo por order via email, bo tur mi informacion ta bai ta riba e Facebook, ben bo por order, nos ta trece pa bo, of bo ta bin cu skele, bo ta pag'e online, tur e servicio pa haci e mas facil pa bo, nos ta haci'e pa bo. Y si bo tin colornan cu no ta di nos, pero bo tin color di otro marca, nos ta trahe pa bo tambe. Nos ta situa na Orange Plaza Mall, Yunda Chesun, esey ta si bo ta wak unda Red Fish ta, na Boulevard, Pero djis drenta tin y stret bo dilanti bo ta bay wak un sign cu ta bisa now open, anta eynan nos store ta. Nos ta chikito manera nos siempre ta bisa, nos ta chikito pero si respeta. E fin di siman tras di lomba, Aruba completo por a disfruta di e diferente presentacionnan dedica na e himno y bandera den e festival cu ta wordo organisa anualmente, esta Festival di un Canto na Himno y Bandera. Comision Celebracion Dianan Nacional, Comision Promove Cultura, Fundashon Kultural di Festival Folklóriko i demas partnersnan tabata tras di e festival eksitoso aki ku a risibí un grupo grandi di partisipashon. Kuminsando djabièrnè ku e kategoria di adulto siguí pa djasabra e kategoria infantil i hubenil, nos kier a bisa danki tambe na VIP Radio pa e imágennan di un kanto na nos himno i bandera di mucha i hóben. Patrick Everon tin un recap dje festival Un Kanto na Himno i Bandera binti 24. Den fin di siman tras di lomba, Aruba henter por a selebrá huntu den un Plaza Libertador Betico Croes yená ku bishitantenan pa ku e festival Un Kanto pa Aruba su Himno i Bandera. E aña aki a tuma lugar e di 21 edishon di e festival. En total dos anochi esta djabièrnè i djasabra ku ambiente di músika i na unda na final di kada nochi Aruba konosé ganadornan di tantu kategoria adulto komo kategoria infantil i hubenil. Djabièrnè e festival Un Canto pa Aruba su Himno y Bandera a inicia cu e categoria adulto na unda un total di diesocho participante a presenta nan cancionnan na unda henter Aruba por a disfruta di dje. Ganadó absoluto di e festival categoria adulto a keda den man di Edward van der Biesen hunto cu agrupacion Alma Folklorico cu su cancion Con mi por lubida. E cantica aki ta un cantica eigenlijk originalmente mester ta pa Jonathan Cruz, pero door cu e ta studiando afo, they no make it. Anto pero ora a yega, segun el a bel mi Eduardo, bo ta interesa? Mi di cune, why not? Nos ta bay contribui na nos cultura y nos ta bay on cu Jay Drake, cu Danilo. Ora mi a tende mi di no, nos tin cu bay on cune. Mas cu claro, nos a haci nos best. Dushi ruman, dushi, dushi. Despues hopi tempo nos ta compitiendo back, anto bo mester e feeling, e rush ke wende great, great, great. Great di ta on back. Bon como bon Rubiano, sali afo cu bo bandera, biba bo cultura. Segundo lugar keda den man di Karena Maduro di agrupacion Alma Folklorico cu su cancion Un Bon Arubiano. Y di tres lugar di categoria adulto a bay pa e duo Sharmin y Shadel Maduro hunto cu agrupacion Musical Rejoice cu e cancion Aruba, mi isla, mi cas. Y djasabra a continua cu e festival, e biaha aki cu categoria infantil y hubenil. Si Dios a duna mi un instrumento. Riba e dia aki a konta ku un total di bintishete partisipante dividí den kuater kategoria di edatnan kuatro te ku djeshete aña. Den e kategoria kuatro te ku seis aña, ganadó apsoluto a bai pa Milene Ves ku su kansion Den mi trùk. Den e kategoria shete te ku nuebe aña, e ganadó apsoluto a keda den persona di Hailey Coleman ku su kansion Arikok. Den categoria djes te cu 12 aña, e ganador absoluto di anochi tawata Kitay de Jong cu su cancion Sabí Mane Don Shoko. Den categoria 13 te cu 17 aña, Gismari Linares a resulta e ganador absoluto cu su cancion Si mi bos ta di Dios. Wel awe mi a echt gusta e ambiente cu nos a pasa den, mi a gusta e publico, mi a gusta e e entusiasmo pa cada un di e cantantenan. Mi primeramente mi tata a prepara mi y mi lien a dura tres siman pa e banda practica pa nos tur organisa e cantica. Wel primeramente mi a sinti nervioso, mi a sinti nervioso pero mi a just bisa ya e ta pa Aruba y pa Aruba tur cos so mi a just duna mi curason ya. Mi ta gradeci primeramente na Dios, na mi tata y na Emilien cu a decora e paña, cu a semper ta ta patras yudando mi y pa e banda musical Sabor Crioyo. Masha danki pa e apoyo. Un fin di siman tras di lomba hopi exitoso na unda Aruba henter por a disfruta di presentacionnan bunita dedica na nos dushi isla Aruba. Nos di Telenoticia ta manda palabranan di felicitacion na tur e participantenan y ganadornan cu a forma parti di e festival. Bo nomber mi ta menshoná. Ami ta Pedro Everon pa Telenoticia. Y aki rato, team di Taekwondo ta siñando strategianan nobo for di un entrenador renombrá for di Colombia. Y den internacional pa tur amantenan di un bon ciencia ficcion, e pelicula Dune Part 2 a estrena den cinenan exitosamente. Tur esakinan y mas na caminda keda cu nos. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 i tur hende ta kontentu, la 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 la. Tesorito ta master, Banco di Caribe. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Resientemente entrenador di Colombia Jorge Luis Guerra Sosa a bishita Aruba pa asina entrena un atleta hende muhé ku ta bezig ta resaltá den e mundu di taekwondo internashonalmente. Nos di Telenoticia tabata presente na e sekshon di entrenamiento i a logra un entrevista ku maestro Teo Rodriguez, komo tambe entrenador di Colombia i Monica Pimentel. Kaminda ta elaborá un poko mas di e bishita di entrenador i tambe e atleta hóben aki. Sabin con un entrenador de alto rendimiento de Colombia, lo cual es un preparador físico, que es el preparador físico que a ayudami den hopi eh, eh, resultado que a mí como entrenador lo por a tin den, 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 den pasado y ahora den futuro, pues nos tin un persona que está altamente cualificada, profesional, pa ayuda pa nos por logra el objetivo de clasificar un atleta. Nos ta viajando con un atleta pa nos ta saliendo dia 11, nos ta saliendo pa España pa por haci su preparacion na España y esaki nos ta haciendo door de que nos tin un ayuda de su mayor y logicamente con tur e coleta que nos ta haciendo bandi caminda. Pasobra nos no tin otro otro manera, nos por kere que nos por por logra algo de de del ministerio pero nos ta guardando riba dje. Esey no ta significa que nos no ta bay haya ayuda di nan. Pero nos ta ya prepará pa sali dia diesun de marzo. No vine a trabajar específicamente con Maylin Frader, que estamos saliendo para el clasificatorio olímpico, con el trabajo y esperanzado en que los resultados nos permitan poder clasificar a los Juegos Olímpicos. Hoy estamos haciendo un trabajo de fortalecimiento específico. Eh, colocamos vacunterapia, especialmente en los cuádriceps, para que haya mayor irrigación a nivel muscular y hacer un trabajo de bombeo donde los cuádriceps y tren inferior trabajen de mejor manera para hacer trabajo de transferencia específico en el gesto técnico del taekwondo. Trabou ta bon, nos tin representante di ku ta Maylin Fradel, e ta den selekshon den kategoria hubenil, el a bin ku hopi bon resultado, awor aki e ta drentando den kategoria adulto i e ta, bueno, nos prospekto pa e klasifikatorio olímpiko ku lo tuma lugar na aprel i awor aki Maylin ta bes ta preparando pa esei. Nos ke nos ta pidi semper danki na tur esunnan ku ta aportá ku e atletanan di e skolnan di taekwondo, Tiger Taekwondo Academy i mi skol di taekwondo, Impact Taekwondo. I tambe nos ta pidi danki na tur e sponsorsnan ku ta kolaborá i Minister di Deporte, Endy Croes, ku ta yuda nos deporte i pa asina nos por krese. I den nos segmento internashonal Nikki Haley ta gana e primario republikano den distrikto di Columbia, su promé viktoria di aña 2024. Ademas un rapòrt nobo di Nashonnan Uní a revelá ku violashonnan di derecho humano kometí na Nicaragua mester wordo investiga den un forma independiente, ya cu esaki ta inclui crimennan contra ciudadanonan di Nicaragua. Y den e siman di premiere e pelicula Dune Part Two a haci su debut exitosamente. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Your blood comes from dukes and great houses. As expected, Dune Part 2 dominated the box office in its opening weekend, making $81.5 million, easily the biggest debut of the year so far. El grupo de expertos de las Naciones Unidas que investiga las violaciones a los derechos humanos en Nicaragua denunció que las autoridades del país centroamericano han cometido crímenes de lesa humanidad y que deben ser investigados de forma independiente. Concluimos que el presidente Daniel Ortega, la vicepresidenta Rosario Murillo y altos funcionarios del Estado identificados deben ser sometidos a investigaciones judiciales por su posible responsabilidad en los crímenes, violaciones y abusos. Jean-Michel Simon es el presidente del Grupo de Expertos de las Naciones Unidas sobre Nicaragua, que desde el año 2022 investiga la violencia del Estado de Nicaragua desde el inicio del conflicto político en el año 2018. La situación de los derechos humanos en Nicaragua se ha deteriorado. El informe presentado este jueves en el Consejo de Derechos Humanos fue rechazado por el Estado de Nicaragua, por considerar que los expertos obedecen a los intereses de potencias extranjeras. No aceptaremos a estos autoproclamados expertos en derechos humanos para que mediante sus reportes unilaterales y sesgados emitan un criterio irreal e irracional sobre la realidad del pueblo nicaragüense. El grupo de expertos instó a la comunidad internacional a ampliar las sanciones contra los funcionarios e instituciones involucradas en las violaciones a los derechos humanos en Nicaragua. Desde Managua, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. Nikki Haley ganó el domingo las primarias republicanas que se realizaron en el Distrito de Columbia, es decir, en Washington, D C, apuntando a lo que sería su primera victoria de la campaña de este 2024. El triunfo de Haley detuvo la buena racha del hasta entonces invicto Donald Trump en las votaciones republicanas, aunque se prevé que el expresidente obtenga varios cientos de delegados más en las contiendas que se realizarán en el este llamado Supermartes. A pesar de sus derrotas en las etapas iniciales, Haley ha dicho que permanecerá en la lucha en al menos hasta estas contiendas, aunque no ha querido nombrar ninguna primaria en la que se sienta la confianza de que ganará. Luego de su derrota la semana pasada en su estado natal de Carolina del Sur, Haley insistió en que los votantes se merecen una alternativa a Trump, a pesar de que hasta ahora él ha dominado la campaña. La agencia de Associated Press declaró a Haley como la ganadora después de que funcionarios del Partido Republicano en el Distrito de Columbia dieron a conocer los resultados que fueron obtenidos con los 19 delegados en disputa. Washington es una de las jurisdicciones más demócratas del país, con apenas unos 23.000 republicanos registrados en la ciudad. El demócrata Joe Biden ganó ese distrito en los comicios generales del 2020 con el 92% de los votos. Desde Washington, Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. Y televidentes, aki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi y te mañan.